Le Matupi Times lam klong kut bai kan tu go. Sa bai ding soi ni tela ngai um nak thu. Kum 2025 May hla a 4 na ol thang sana ta adang ka bang la hla um ni. A pakhat na a, Kachin Khopui, Bhamo Khopui a khalbom hamla klo Sikausi khalkap ka vanyong pahni ta KIA lo a kap ati pakhat po si tila ol thang yak la om. Sikausi khalkap khak heta kum 2025 May ni 20 hnin thlemben a Bhamo Khopui a vanyong pathum ne khalbom hamla halo venga KIA ne Kabong yong pilnam khalkap khak lo a kap pa u. Vanyong pakhat ta tlati po si, a tlu pakhat te ta Shweku Khopui tenga emergency la su tila ming la om. Tika a katla vanyong te ta set a khok dong nga po si tila Sikausi lo ol thang dong longa a thui. Vanyong po si na hmun a KIA lo shinlin ye a sai phai venga Sikausi khalkap 14 dikhok ne hmai lo a ung thil lungpok 14 ka hmu u tila Kachin ol thang dong longa a tung sa. A pahni na a, Chin Khopui, Mindat Matupi lungpui se na meng 91 teng lungdak ben a min donga lungpui katlai u tila CDF Matupi lo ol thang a hla. Hika lungpui heta pilnam khak lo kolkho ben hno phui na ham ne yin che na ham a hno na lungpui la om donga hnuk thla lam klong tong ti a tlai u la om. Lungpui tlai li venga hno ka phui moto a len chet ata lung tlai ham khai na ka tong u. Te donga kum 2025 May ni 29 hnin lam klong June ni 5 hil hika lungpui he pitla om ni tila ol thang a hla. A pathum na a, Arakan Army, AA lo Rakhine pilnam khak simhu than ham la ol thang a hla ti, simhu than ham kum katling pilnam bai khutlu ramtlu la setpar ham la ol a he. Hika ol thang he kum 2025 May ni 22 hnin a Arakan Army, AA lo a hla la om ti, huta kum 18 lam klong kum 25 hil, tongpa kum 18 lam klong kum 45 hil simhu than u ni tila a tung sak. Simhu than ham la ana la katlo pilnam khak ta thum pat ve ti, simhu than ham la kum katling a tlu pilnam khak bai khoram leina a dang than hil simhu than ham tila a thui. Te donga simhu than ham kum katling pilnam khak khoram a tlu la setpar ham AA lo a kham ti, se thai ham tangka kalo ti kathak thang khak ta dantat la om ni tila tung sak. A pali na a, Chin Khopui, khaltuk hamla kalo Sikausi khalkap khak ne pilnam khalkap CDF CDM Siyin, PDF Zoland ne CDF KKG khak bung yong u the ti, kum 2025 May ni 20 hnin lam klong tong ti kap u the tila ming la om. Tika Sikausi khalkap khak te CDF pilnam khalkap khak lo lungpui pakhat tenga a ka ti, a ka u the venga CDF CDM Siyin ka pilnam khalkap pakhat lo khoram ham hinglung a pek tila ming la om. Sikausi khalkap 2 thlai heta May ni 19 hnin min changa Kali Khopui lam klong moto 15 ne Chin Khopui ben a halo hang ti pilnam khak Kali Tainyin lungpui hmang u pat ham ol thang a hla. Khal tho donga Kali Tainyin lungpui ka pilnam 1000 thlai kho khal a khel u tila ming la om. A panga na a, Chin National Defense Force, CNDF lo kum 2025 June ni 9 hnin lam klong a tong ti sniper training a pek ni tila ol thang a hla. Tika sniper training te ta CNO CNDF ka sa sing na hmun pakhat a sai la om ve ti, kum 2025 June ni 9 hnin lam klong August ni 9 hil thla 2 khui a training a pek ni tila ming la om. Training kai ham ka ngai khak om ata signal number 918798798312 a na vuk thla u thai tila ol thang dong longa a tung sak. A bot na a, Malaysia ram Selangor Khopui a kum 2025 May ni 22 hnin khuyin khunak 11 thlai a ID ka khu po ramtlu ka pilnam 500 thlai ta Malaysia ka ukna ana ka khu khak lo a tuk u tila ming la om. A tuk pilnam khak heta a hom la thlang 597 lo ti Chin pilnam 130 van tila ming la om. Malaysia ka ukna ana ka khư khak lo atukna hnina hlang 1597 atuk u ti athen la dot le na akhư u phơi a ID ka khư po hlang 597 he katuk u tila Malaysia ram immigration lo May ni 23 hnina ol thang ahla. ID khư pati atuk khak heta Myanmar, Indonesia, Bangladesh, Pakistan, Nepal, India ne Thailand ka pilnam khak tila ming la om. Radio dong long a hnatun ka ngai khak ta, Kolkho ka atu, yal takum 21 min chang, khanuk 8 le minute 30 a, 16 meter, 17.79 megahertz dong long a ko hnatun u thai zang. Te Matupi tham ol thang ka hnatun bei so a, chal la om ngai na ka khư, sa bei ding u se. Pathen ka hom pek von ai si, Matu miphun.